pi̱w. Ay, ay. Tëë gua̱a̱m in kɔn thi̱n. Ni ca ni cɔl gua̱a̱ kuɛn. Mi ca ni cɔl gua̱a̱ kuɛn ɔ. Ca bul in di̱i̱t ca jɛ rialikä. Bul kɔak tɛ. Kɛ thil bul dɔ̱diɛn. Kä der diw ni jɛ. Mëë ca bul ku nööŋ ku nɛy maath ni kɛ kɔaŋ in bo̱r ca ku mil. Cɛ tɛ gar kɛl mi ci ben. Jɛn jälɛ kɛ dee duɔ̱ɔ̱p jälɛ kɛ jälɛ jälɛ. Mi cɛ ben nɛy kɛ gar kɛl mi gua̱n ca̱a̱p ni mi te rɛyda. Jɛn guɔ̱m ɛn gar ci ben. Cɛ cu ben nyuur kuda. Mi cɛ nyuur. Cɛ nyuur. Ca jiök ji̱n luni. Kä dupiiri diaal ca kɛ ka̱n. Kɛn gat kɔ diaal ti na nyuur kɛ nɛy diaal. Mi ca wä ka̱m kɛ raan dupiir, gar dee dupiir kulɛ thop. Cɛ gar mi jiök ma. Dupiir ɛ cɛn ɛ thop. Kä mi nhɔk jɛ i̱ bi luɔt. Bä wi̱cdɛ nɔmɔ, wi̱cdɛ mɛ laŋ mɔ bɛ yuay. Gat ɛ jiök thilɛ riɛk. Cua gat ɛ ka̱m dupiir. A wi̱cdɛ cua yuaykɛ wi̱c laŋ in di̱i̱t, wi̱c laŋ in di̱i̱t, kä yuaykɛ wi̱cdɛ wi̱c laŋ in di̱i̱t, wi̱c laŋ in di̱i̱t. Gat ma thi̱n guɔ luni jɛn lotdɛ ni jɛ lotdɛ ni wi̱c laŋ in di̱i̱t, wi̱c laŋ in di̱i̱t. Mɛni mɔ jɛ kuaŋ thuk. Mi wa jiök gɛn wi̱c kuaŋ thuk kɛ li̱w. Yo, kä laŋdä mi ca thiapä. Ya jiök to mɛn ba laŋdu ba jɛ thiap. Ŋäc jɛ duk mi yɛt. Dee pat kɛ pat mi dee laŋdä dee jakä jakä yuay kɛ jakä. Cɛ kɛ wä tɛɛdɛ. Ŋäc jɛ. Dee ma dut bɛ gua̱n jiäk di loŋ tiɛw jɛ. Ni mi pithɛ ca ŋi̱eec man kɛnɛ gua̱n. Jɛn ta̱a̱dɛ nɔ ca nyɔt mɛ mi cɛ di̱t ɔ. La cɛ ben cap jiɛk.